Sumai, yma'n dysguCymraeg.Cymru. Da ni'n cynnig cyrsiau Cymraeg ar bob lefel, o ddechreuwyr i siaradwyr rhugl. Mae'r pwyslais ar siarad a mwynhau'r Gymraeg. Mae cyrsiau ar gael ar lefelau dysgu mynediad, sylfaen, canolradd uwch a gloywi, ac mae adnoddau dysgu digidol hefyd. Yn y fideo yma, byddwn ni'n dangos beth fyddwch chi'n ei ddysgu ar lefel canolradd. Mae'r lefel yma i bobl sydd wedi gorffen cwrs lefel sylfaen, neu sydd wedi cael asesiad efo un o'n tiwtoriaid. Da ni'n gwybod eich bod chi'n barod yn gallu siarad lot fawr o Gymraeg. Ar y lefel yma, bydd gwaith iaith newydd ym mhob uned. Mi fydd llawer iawn o waith sgwrsio. Mi fydd deulegau a fideos i'ch helpu i wella eich sgiliau gwrando a gwylio. Mi fyddwch yn medru mwynhau darllen llyfrau Cymraeg. Mae digon o ddewis yn y gyfres amdani. Mi fydd lefel canolradd yn eich helpu ysgrifennu yn y Gymraeg. Mi fyddwch chi'n dysgu llawer o eirfa newydd. Bydd eich tiwtor yn eich helpu chi drwy'r amser. Ac mae llawer o adnoddau a help ar-lein i chi ar dysguCymraeg.Cymru. Os da chi eisiau symud cwrs i amser neu ddiwrnod arall, gallwn eich helpu. Da chi medru dod o hyd i gwrs ar dysguCymraeg.Cymru neu e-bostiwch swyddfa@dysguCymraeg.Cymru am fwy o wybodaeth.